Jandu saani, wo ti kaseeti da jare hinkante di. ومن بلغها موت زوجها أو طلاقه فعدتها منذ الموت والطلاق إلى البلوغ. A har boro kaŋ a ga kurɲe di bun to a ga, wala ga kurɲe di fay to a ga, a gar edde di bisa a ga. Muraadu de boro kaŋ a ga kurɲe buna, kurɲe di koy dira do a bun. Woyo tana mo go hala handu 4 nda jirbi 10 bisa. Wo si goro fay. A du masala. Woy wo kaŋ a ga kurɲe di fay ga mo, fay dina kaŋ a to a ga hala a du handu 3. Wo mo ga edde ben. Wo mo si goro edde koyne. Woy mo du masala. Lal bulugi, anti handiri kaŋ a to a ga me, i si honna kala handiri kaŋ hayji damya. Woyo bara ka nda kurɲe di bun hala handu 2 ya, i ka to a ga hayri ka cindi, wo da yu goro edde. وللمبتوتة السكنى، وللحامل نفقتها حتى تضع. Har saadi woy wo, kaŋ ni fay ba i no, da way wari hijiri ma kamto, goro tago bara se hala ga edde di ma ben. Gundente woy kaŋ ni fay ga kaati gunde, gunde di nafa di, a go bara jaama hala a ma hay. Jaama hala a ma hay gunde di maaganda se a go ŋaanindi. Wala si bon wanda kurɲe di bunya mo, wo ka faydi ta, a ti gunde, a ti gunde kun nafa ga, wo ka kurɲe di bun da ka nda kurɲe di bun, almaanu wo woyo na may ga mera ka kayale me kuri almaanu, a ti goro woyo fo woy ma ka ŋa ga me. Da taasu no nda hay kana no, sariyata beere, ne ta sariya sendundi dooti hay kayna. Sabinda kurɲe di bun mere. Handi di ka kurɲe di bun kuru, woy wo ko kurɲe ko hima ka goro. Cigi di kuddi a si hima ka hawre, hardi wane taasu di kuna. Danta ma gari i ma jarma boro kulu ga ba di ma dundi. A sabi mere a si hima ka ŋa ba wandi. Hay ne i sendu di me ta ganda di danga na mosala jamal woy di ma fatta. Taasu di daw ŋa ga. Haya woy wa kaani fay. Wo ya jaama hala ga edde di ma ben ni taasu do hima ka ŋa. Sariya beene. Haya yatta yer baaru. Har saadi woy wo kaati gunde ka kurɲe di bunu, gata gunde di maaganda se, a hima ka ŋa jaama hala gunde di ma hay. Wala wo ka fayndiya mo, me nda gay, de gay haray boŋo ra i ti gunde, wo di i si yadda de, hala guma du nafa diya se, jaama hala ma tabati jina. Saadi i daŋ a se nafa nda gunde di koy se i ga tangari no, wo mo, i fo hara hay di ka i ŋaani ga wala bana ga wala misa ka si bana ga. Saadi gunde ga wane mudde na ti kala jiiri 4. I fo ya jiiri 5, ya ti gunde mo wane mudde. Hayri ka ijew hima ka goro gunde kuna, hima ka dam handu 6, ni kurɲe nda jowni handu 6. Nda ni hay handu 6 di, nda jirbi 5 tani a kuma, wo ije di hinka tooni. O'o, gunde, aw koy hala jiiri 4, i fo ya hala jiiri 5. Misiri ka hukkaami ta har ganda, وخمسة الأعوام أقصى الحمل وستة الأشهر في الأقل. Wo ya hukkaami ka nda ganda. Jiiri 5 ya ti gunde woni mordi, gunde si hin ka bisa jiiri 5. Misa kulu ka kani nda a kani ya wata na ko a si hin ka bisa jiiri 5 ije di hayndi. Handu 6 waati ga i ciina. Gunde kulu ka a hayndi jaana to handu 6 handi kanta jo woydi kulu gunde di a go woydi kuna ja a na kaani. Muso ya i foyo mo har ganda. Ay saadi muso ya gunde mo gonda. Har saadi hiije ga woni misidi ti haya ka go hinsa ka bow sanne sanda kitaabu kono. Hiije na ti haya kayna. A saadi muso ya hiije gonda. ومن للوطء بيمين منع. Har saadi wo ka har gusi taamu gu wande di binde. A je waasi har muuli handu 4 ya i daŋ a se sarti. Nda handu 4 di bisa, nda na taaru wande di, i wurru ga sari hiije di ma hun. Saadi muso ya woyo mo gonda. A saadi hiije ga misidi na ti haya kaati haya yaraso. Hiije misidi go sendu kal yamma kursi. Sarra imam hin ka hanganda sarra misidi ka Irkoy handa. Sabi i Irkoy har ka Qur'an di kuna hayli ka Irkoy de faylla yarse. Yamma hanga wodi hayli kul ka a yamar yanda yamma hanga. Hayri ka a gaayyer ga, yamma gaayi, saadi yamma korsiyeri hiije diyo, misiri kayro danginda. Sabi yatta jamandi hiije diyo, yoro har hiije da me, me hayri ker koy da daw ka, a har jaman go baraka sa ka gandari ka tun. Gandari si ka tun ha ko kala harami je ya be ni har wala misa fo anti hiije bara, hiije go bara me yoro har hiije no me hiije nati. Ma si yoro har hiije no no hiije nati. Ije woy gooti, ije woy hondiya gooni kambara. Kurɲe wirga a taasi a bana ni haw hiije di. Billahi lazi, boro diyo bay ni si may haya, Irkoy go bay ni si may haya, no ha kalma dam ganandi ka, hal boro diyo kulu ma bay no may haya. Talkata wani koy dam tangari, bay tangari yani dam no. Saadi ije woy wo gooni kambara ga kurɲo go koydi ko ni si yadda ma koy kani ga do, do binda haw hiije di. No guna mo koso yo ko ka woy ni ije woyo ka ni haw ga hiijo. Koso yo ko ka koy yaare gi, a si kabay kurɲe wota do. A si yadda wala gunda kurɲe mo kuboy lolora mo, hala a ma jo gunde, wala magar ga koso go koyo da kuna, hala a ma jo gunde, de saari wo ma har kitaabu ije no na. Kurɲe di ma ka caba sabi hiije di haw. Ma se kitaabu ma ije, ma yaare wala se kitaabu ma ije. Kitaabu si ma ije de. Sariya yo no ni ije wo. Nanti wodi wo ma sar kitaabu ije de. Wala nda kitaabu koy sare suba. Saadi wo-din day ma hari day ga koosu ka te hiijay da haw, haro wo mana cabe ga. Haro wo binde Irkoy ga bay ka ganda wo, wala lolo iri si kubay. Wo ma si cabe kitaabu ije, da na tini ije fas. Ma beeri. Ar khussa nabi Irkoy da cere cere ndinda sallallahu alayhi wa sallam, meeyaro ka nda ne haydo ka Irkoy da cere cere ndinda. Saadi, kitaabu yo go doodi ka borey go har ka kitaabu diyo kuna, haya ka bisa Irkoy da se kulu go bisa boro diyo kulu se. Saadi wo-din koy do i derente no, yero ka na ne, hiije ciindi kuna haydo ka Irkoy Taala wo a halandi ga Irkoy da fo se, wo haya wo Irkoy da fo ya ga harram, wo haya wo Irkoy da fo ya se a bisandi ga. Saadi i ma si honno kitaabu ra de haya ka Irkoy dam kulu de boro ka wo kulu ga daŋ. Irkoy da Irkoy cere cere ganda bi wujubi duha. Irkoy da duha jingar te a ga waajibi. Ma hana muso ka farilla tiyar ga waajibi nda ya duha te Irkoy da ga waajibi. Wanda a raka hinka no. Saadi wo, Irkoy da follo ko ya ga Irkoy waajibindi wo-din. Mais yarra boro ka jingar duha. Adam ha ka ti sunna. Saadi Irkoy da duha jingar te a ga waajibi. Li khabarin katabtu alayya raka'ata duha. Wa huma lakum sunnatu. Irkoy di har wo no. Hadiisa ka ay ta. Jingar adduha jingar te ay ga farilla war mere a ti war se sunna. A jingar adduha arraka taaki taaki. A go Umma Hani wane hadiisa di kuna bintu Abi Dalib. A hara jingar adduha go huudir arraka ya. Saadi wo ti hay ka wo adduha, a ti Irkoy de fooya ga farilla. Wa bi wujubi duha wal adha, a har cimsi ga mooti Irkoy de ga waajibi. Haya saadi yer cimsi ti yer te sunna. Haysu lam yakun haaji, nangu kulu kaŋ Irkoy daŋ da ma gar hijji ya ra go, kulu cimsi ti a te a ga waajibi. Nda a go hijji ra mere, cimsi metta hadiya ya ti haydi kaŋ i ciiti ganda. Aywa, saadi ne, wo ti haydo kaŋ Irkoy fayla ne Irkoy da taniya ga. Irkoy de waya se a cimsi, cimsi wo kaŋ a damdi, handi di kaŋ a koosu ga, a hargu koosu wo gu se, a koosu ifo hargu koosu wo, alsilaami no kulu se kaŋ a talka jaama alkayri hane. Boro kulu kaŋ haydi mere, kaŋ Irkoy ta hun duɲɲa ka mere jiiri 1440 nda haya kaŋ a ga hijira go. Ka wo kulu ya da alsilaami wo-din kaŋ Irkoy bay a ti talka ya, a jaŋ ka hijji, a jaŋ ka ko sana cimsi. Kulu cimsi di kaŋ Irkoy de cimsi a se. Wo-din cimsi di baraji di ga mo gaara. Sabi a hargu cimsi gu se gunda gu tomonte do kaŋ a talke jaama alkayri hane. Saadi wo Irkoy de fooyaŋ ka dam wo. Wa tahajjudi, ka hanna ka tun ka dorkoto, wanda arraka hinka no, wo ti Irkoy da ga farilla. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, ziyadatan al fara'id al khams. Irkoy har wo gu tonton ga se farilla gudi ga. Ya sanda ni kani ka jirbi, hala suba henan, ni tun ni jinga subahi, nafila baraji ni ya ni si du. Ha Irkoy da sinka daŋ wo-din, wanda arraka hinka no, waajiba ma tun cigidi cindi zaka ya kaŋ nafila koy. Wal witri, witri, a ti yer se sunna, witri ti Irkoy da ga waajibi. Witri mo a si hin ka furga. Wa siwaaku, kosi, a ti yer se sunna, wala a ti yer se mustahabu mo, jingar kulu se ka ya, Irkoy da kosi te a ga waajibi. Waajibi da nda kara wala kulu ga tama kosi go ne hiɲeti. Sabi ganda maleekey yo ci Qur'aana diya a ti haydi kaati gata wane. Hujun haydi wo diya aw ci Qur'aana di jumba ga, wo diya aw coŋda, wo diya aw damla haydi kulu. Haya waase gata kosi te a ga waajibi. Wo kulu ti haydo kaati Irkoy da ga waajibi ka, an ti yer ga waajibi. Hala boro de ma bay ka i ma sarde sanda haydi kaŋ Irkoy de du de goy ya no a ga te wala barka goy ga. Wallahi nda ni jooka goy hanni buniya haydi kaŋ Irkoy du walga leebu hinne ni si du. Kuti dere. Wa khussa an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama bi wujubi dalaqi marqubatihi. Irkoy di a cere cere ndinda sanda boro ka a booni ma fay woydi hala a ma jooga. Wo Irkoy halgu halandi ga se, me Irkoy da na yadda ka daŋ wo-din. Wo ta Irkoy jaati halandi ga se. Nda a guna ni wande mere nda a woy wande wande no, tilasu beene kala ma fay ga Irkoy da ma jooga. Irkoy hargu bisandi ga se. Me Irkoy da na daŋ wo-din. Me Irkoy jaati ta hargu bisandi ga se. Irkoy bisandi a se, a waajibi nda ga mo takhyiru nisa a ma kiyaaru ndi gu woydiyo. Irkoy da ga woydiyo aw haaji haya may yo woyey ga koy di ma cindi. Boro ka si woyey mo ka ay hiijay din na kaana se mo a ma harga a ma dugu boŋo. Wo mo Irkoy da ya ga a ti waajibi. A na ti yer ga waajibi. Sabi ya sama tajo nda ni jo wande hinje tanda jiiri berni murey kaŋ haaji may yo woy ni bara ma gar boro goy ra ka si woy. Wojo ka woy Irkoy de i goro ka taasi laakara. Wo-din wo ka woy nduɲɲa, ga i mo ga har nduɲɲa baagu i se, mais Irkoy di haagu wande wo yaŋ mo, ga i mo kulu hari jotta, Irkoy laga ya baagu i se. Haya saadi kaŋ i ci wo-din cindi kaanu Irkoy se, ne ya Irkoy mo jumdi aaya ka, Irkoy da se a ma si ya ka baaru woy woyo koyne, a si bisa a se a ma fay woy woyo daŋ ti bunu. Waati wande yagga di ka a buru ka namte. Kitaab do kaŋ a ne ga tawaffa Rasulallahi an tis'a niswatin ilayhinna tu'azzi al-mukramati wa tansibi. Fa Aisatu, Maymunatu wa Safiyatu wa Hafsatu tatluhunna Hindi wa Zaynabu. Juwayriyatu ma'a Ramlatu summa Sawdatu, salasa wa sitta nazmuhunna muhzabi. Waati Irkoy da wande do ka bun ka naŋ boro 9. Wa ijabatul musalli, a hari jingar koy, nda Irkoy diya caw ni, a waajibi, ni ma tuuru ga. Wanda ni go jingar aluula, wanda almaami koy jingar ni bore no, Irkoy da kaati ga waajibi a ma tuuru. Wo ti haya kaŋ Irkoy da ya cere cere ndinda. Nanti wo, nanti ni baba koyne, nanti ni ɲa, nanti ni alfa, ni go farilla jingar kuna, na woyo to ni ma si tuuru de. Wal musawarati, Irkoy diya, a cere cere ndindi nda saawar, haya kaŋ goy kulu kala a ma saawar sahaaba diyo. Sabi Irkoy jaati hara, wa sawirhum fil amri. Wo, Irkoy diya, a cere cere ndindi nda wo-din. Na boro tana danga, wo ti haya kaŋ baandi. Sabi wo-din galle boŋo, a ma si fayro dam, ka haani jama do wo-din, kaanundi go bine. Wa qada'u daynil mayyitil mu'shiru, Irkoy diya, saadi a cere cere ndinda mo, ka garaw koy, ka bun, ka ti jaŋay koy, a ma bana ga, wo mo ta ga waajibi. Sabi han bara ka hala ga pirkol, ya Irkoy da neera. Kurɲa ka bun, a na no hiiji almaanu, a no hiiji almaanu wala allara taaki a cindi. Woy di ga haya ne ya se, da boro koy honno dooti, nangu go dooti ka, woy wo di saadi ka ga kurɲa di bun. Kurɲa di saadi ka bun, i ɲina g'i daŋ ga kooro di ga i ka, hala joma sembu kurɲa di ka koy fiji ga. Ni bay kooro di boro taaci wo hima ka jow ga, i jaŋ ka koy kurɲa di ganda. A takke laabu di ganda kooro di kuru. Irkoy diya yo ka i hã, hã ka ti kurɲa di goy woy ga ra. Guta ya guna bay ga, jaagu bay ga, ka a cimndi ni guna guna haŋ kaŋ a na jingar ni banda. A filla filla woy di filla gu kurɲa di goy boyri do kulu. Kala a har mere gu hiiji almaanu garaw ga. Allara taaki ya cindi hiiji almaanu di kuna. Tamma koray wo i taaki. A na bana. A Irkoy dar wo-di ma ganda se no, araŋ ma yaafa ga se, woy di mo na yadda. Saba nda woy sendo. Haya ne hali har ka, wo ya jamdi ka hiiji almaanu albarka ma huru a ra. Wo-di handi di Irkoy de ga pirkol saba hã, wo-di boro ko do di boro ko ma Aliyu nda wata na ga kursi kaŋ ma jotu hal Irkoy de binda waajibi mera ma ban, a ta ga waajibi a ma bana buko wo garaw di. Ha Irkoy de mo nda garaw go ni ga wo ma si jingar ni beena. Nda wo may ga ni aw bana, saada ma jingar ni ga, nda si may ga, a ma honno sahaaba di ra bora ma boro fo wo jingar wo beena. Irkoy da boro kulu kaŋ garaw go a ga ni bun ni mana bana garaw kulu a si jingar ni beena. Saadi ne yaŋ ma kursi garaw. A saadi ka har woy di se a ma yaafa ga woy di na yadda ka yaafa hiiji almaanu di. Irkoy da neera go pirkol. Ya a neera handi da allara taaki. Ya a bana nda woy di hiiji almaanu di. Saadi a buko di hinka sembu nda yaŋ ma kursi. Da wo ko dira ka hiiji de woy ka ni to kulu ma hanni si no ga hiiji almaanu koy. Ay, ma honno de te, da Irkoy da danga mana ne koy danga mana laakara. Wo-di a se Irkoy di har ga, har ayyuma rajulun, har kulu ka hiiji woy me ga anniya di kuna ka hiiji almaanu wo gusi no ga, gu cow ga ma da gusi no ga. Ga koy di zina ya ra go jaama hala ma bun, boro ka zina ya ra ni go hanni bun binde ma bay hay di ka ni ka. Ay saadi hiiji almaanu yaŋ ma korsi ga ne. Sadaka koy tirbu ga woy di seetan wala ka haw de yar haw nda ɲele filaani de ni woy di si du ga, ga bobay si du ga. Irkoy na armisi di de, hiiji almaanu hayri ka no hin ma daŋ wo-di de ma no ga. Da mana daŋ wo-di, nduɲɲa wala no torro sabi ni si hay ni ije yo. Ni torro almaami yo ko ka cabe ni ije di yo, ni torro silaami do ko han ije no, ijo ko ka kaayani mo, a si hima ka kaayani, saadi laakara mo ni ye ka dindi. Mo honno boro ka daŋ wo junubu wo kulu. Saadi ne yaŋ ma korsi hiiji almaanu di yo. Tangari diyoro dangi, i ma koy damni ga koyra moono da tana jember 20, jember 30 ma damgi. Saadi hiiji almaano ka i ka dam jember 4, wala i ma dam ga haw fo, wala i ma dam ga farka, wala tana wurta mangu ka bana ga jaama han ma bu. Ayo, woyo batu ni laakara suba. Boro kulu ka anniya di hiiji almaanu wo gusi no ga kulu muso ya go. Ay saadi wo, Irkoy da cere cere ndi boro kulu ka bun ga jamandira. Da garaw ga ga kundo may ga ta ga waajibi, nda a si may ga ga mera, a si bana ga. Wa isbaati amalihi, Irkoy di a cere cere ndi ka goy diyo ko goy, a ma tabati gi beena. Yatta hano mere ni mo aljuma hane ka naafila raka hina filaani boori. Hay Irkoy da ta hã ka daŋ kulu, aw duume ga beenay. Anti ka dangi hano ka dumbu-dumbu ga gata. Yar mere no hinka dam handu wo ra ma naafila hina filaani ma ye ka furo ga koyne. Haya gata ga goy diyaw tabati ga beene. Wa musaabiratul aduwi ka subur i bereyo. Misa kulu ka i boŋ da. Yatta sariya kayndi yar se no kaŋ nda jihaadi daŋ mere. Alsilaame, jangu sillaami kulu, cefer jangu hinka, waasi ni si ma ka jur, jur go harram ne. Alsilaame do hibbe boro jangu, cefer do hibbe boro jangu hinka, nda woro koy jihaadi ra. Alsilaame ka jur wo-din ra nda bun da ni jur diya ra cefer tum ga nda bun kuro huro to. Me nda cefer do to jangu hinja, alsilaame do ti jangu, ne no hinka jur, nda mana naani tan no jur. Haya neeya sariya mo go. Alsilaame jember fo, cefer jember hinka, ne jur si hima ka bisa. Alsilaame jember fo na 500, metta, alsilaame jember fo na 500, cefer do jember hinja, ne mo alsilaame si hin ka jur. Me nda cefer to jember taaci woro hin ka jur. Cefer fo kulu, alsilaame hinka ya, cefer hinka kulu alsilaame fooyaŋ hima ka kay ga kay do. Muso ya sariya go nda jihaadi kulu. Nda wo-din ta faata ka to, nda woro hin ka jur. Nda wo-din na to, nda woro jur kulu, boro kulu ka jur junubu ga. Hay saari Irkoy da ta nda ga ya koy jihaadi kuna. Nda wayma ga ganda di kulu cefer diyo no. Gata jur go harram ga beene. Sabi Irkoy har, wallahu ya'simuka minan nasi. Guyo kalla si ga boro diyo kuna. Haya waasi ya gata jur go harram ga. Duniya ra cefer diyo kulu ya ka. Mo honno Uhudu hane misiri ka mara a moray ga ni. Uhudu hane. Hala ga hiɲe wo i moray ga hala a kam wo kulu a na hungu kay nangu. Aw kaaru gu lambaana di handi. Abbaasi yaŋ nda Bubakar Siddiq yaŋ nda woyo go wanga wanga. Haya saadi wo, haya muso a Irkoy da mo go nda. Saadi ganda cefer do kulu ya nda ga fatta. Gata sanda a ma hari cefer do bu wala hay tana. Alsilaame mere nda woro koy yenge. Nda wo ti jember 10, cefer do ti jember 30, woro hin ka jur ne. Me wo ti jember 10, cefer do ti jember 20, woro si hin ka jur. Alsilaame de mo do ti ka ga jur go gaayi, ni faada ka to boro 12. Kulu metta alsilaame mo kulu si bisa ma jur koy. Nda wo to boro 12 ka tanir ko go no wan nasuru. Haya saadi woyo mo kulu go mise woyo koy. Hay do ka Irkoy da tan a cere cere ndinda, nda haya wo Irkoy da tan ya ga harram, nda haya wo Irkoy da tan a se bisa, wo ya yoro ka kaabu. Saadi, haya se na daŋ wo-din kala borey go guna kitaabo haya kaŋ Irkoy daŋ de, haya kaŋ Irkoy daŋ kulu ay go daŋ. A go ni jine. Wa taghyiril munkari, Irkoy di a guna haya kaŋ ɲankarndi. Waajibi a ma gayyar hay, a si hin ka dangay hay di beene, wo mota ga waajibi. Yer binde nda ni guna haya kaŋ ɲankandi, haya wo no bay nda hara ga i koy daabu ni kasi no bisa. Anti yero ka guna haya kaŋ harram no hin ka ci ga ya. Wa hurmati sadaqatayni alayhi, sara hinka di kulu harrama ga. Sanda wo ti jakkay sara ga ni ga Irkoy da, wala sara goy koy ga ni ga Irkoy da. Wo mo harram. Irkoy da beene. Wo mere ganda go aljo kulu huro. I wo do kulu ka ti Kuraysi sirifi jo kulu ni si sara ni ga ya no hinka no ga hay mere. Mais ay sara ni ga hay filan. Sara ni kala boro jiibi ya. Irkoy da din ni jiibi. Wa aklihi ka suumin. Irkoy di a ma ŋa hartume wala somoy gani. Wo mo harram di a beene. Yatta na harram di a se, mais konnandi jumme hane. Wa aklihi muttaki'an, a ma sokone ka ŋa. Wo mo Irkoy di a si daŋ wo-din. Sanda aw sokone muso, sabi har wo-din ka kaynandi taasu di. A si daŋ wo-din. Yer mere se konnondi. Wa imsaki karihatihi, woy ka konno ga ma kamba ga. No bay woy wo si woyni. Mere, yetta gooti men no bay ni wande gooti a si woyni, boddo ba a si woyni. Mais ni sedda ga fay ga no kamba ga wo-din beene. Wala woro boori, ha Irkoy ta woy kulu ka bay ka woy wo konno ga kulu. A waajiba ga ma fay. A si halala sa ma kamba ga. Wa tubaddilu azwajihi, wala ka ye ka baaru gu wande do ka ye ka furo ga. Mo sawo ka wande do har ga tanda Irkoy ya baajo se, haydi kulu. Ne ya Irkoy mo ara se hay me, la yahillu laka nisa'u min ba'd, wala an tabaddala bihinna min azwaj. Irkoy ara se Muhammadu ni wande wo ta jaati ni ka han, ni ya baajo se nda ay. Wo a si hala ma ye ka baaru gi koyne, a si hala ma fay gi koyne mo. Jaama hal bun waati woy do ka annamti. Ha yer mere, woy ka konno ni no hin ka kamba ga wo-din beene, na no woy ka. Wa nikahul kitabiyati wal amati, Irkoy di a si halal se a ma hijji kitaabiye wala koŋŋo mo. Wa madkhuliyatihi li ghayrihi, woy ka Irkoy di jo, wo mo a harrama silaame kulu beene koyne. Wa naz'i lamatihi hatta yuqatila, Irkoy di nda faata ka haw yanga derbe, a hari yaŋ ma koy yanga, wo mo a harrama a ga a ma ye ka hinjam yanga di kuna koyne. Nda faata ka haw lamati waati guuru tilbiti. Wala fuula takka ka i daŋ jo boŋo di kuna mo. Yer binde, yero hin ka ha i jihaad jine ma ka yer hinjam koyne. Wal mannu liyastaksira. Irkoy Diya, a si halal a se, a ma no haya, hala ma noogu hã ka bisa hayri kaŋ a ga no ni. Wo mo Irkoy kaana ga Kuraana, wala tamnun tastaksirun. Yer mere muso no, hin ka daŋ wo-din haray letta se, ni guna ga koy ka wala boro saa hinte, ni koy day alman wala hay tana ni koy yaara ganda. Almano jember fo wala jember fo na 500 gande. Me no bayna ni koy yaara boro wo, a hima ka no na ka to jember 5 beeri di ka saba honni beere gu. Wo binde muso da di boro di goy hanno. Haya saa di wo-din si halal Irkoy tata se. Sanda ka koy no boro de hala a ma no ni haya ka a bisa wo-din. Ma muso ka, muso filano dam sanda jamde ka mera, filan ma ka na kosam ka na ma tobbere ma ani. Aw bay tobbere ma ano, no ga bula wala man no ga a ko to saa wala 10. Ka ma ganda ga tobbere wo-din da neesi ga ya si du wo-din. Haya waati nondi ka hala i ma no ni hã ka bisa wo-din. No bay haya wo ka se boro daŋ mana wo. Hala man noogu se a da sabi nda man da nooni handi nda kate mana kosam nda mana no ga ta so si kate ga koyna bata. Haya saa di wo-din a si halal Irkoy se, yer mera aw bisa yer se. Wa kha'inatul a'yuni, mo jamba, waati sadaka ci boro se, haydi ka go ni me dante, wo-din a go ni bine di kono. Wo mo si halal Irkoy se. Haya kulu kaŋ a ci boro se, kulu wo-din a go hunde di kono. Saaya waasi war mo jamba wala bine jamba. Haydi ka no ci zahiru danti wo ya. No har boro filan se ga koy no go filan, me anti dooti a no koy. Wala i go dam hay filan, me hayo ka no haranti wo ka no me du har ya no har. Wo Irkoy da wo-din si halal a se. Wal hukmu baynahu wa bayna muharibihi, ka ciiti ganda gu sariya koy do nda care ga maati ganda wo koy jihaadi, sanda muharib ganda wo do koy yange. Wo mo a si bisa boro fo ma sariya Irkoy da se. Sanda ay wo boro caw koy altana din ya ma ciiti Irkoy da nda boro nda care game. Wo ni si Irkoy ga no. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Irkoy hari yaŋ ma si bisa gu jine, yaŋ ma si bisa Irkoy diya jine. Sa nda ni ya sariya ganda boro nda care game binde, ni bisa ga jine. Wo mo boro si bara ka sariya Irkoy da nda boro nda care game. Wo yaŋ kulu ti haydo ka Irkoy da ya care care nda. Hano binde nda ni ti gaaliya da ni ta tana, ni si hin ka sariya ni boŋo se, da wa ma ga ni wena gando kulu, nda kunkuna ni nda boro care game, boro yaŋ sariya ni ta se. Sa Irkoy da ma baya du hay kaŋ ta si du. Wa rafu sawtu alayhi no ciini Irkoy da do ni sawtu ya wiya ga sawtu di beene, wo mo harram ni ga. Wa nida'ihi nda ka kaati ga mo. Sabi wo mo Irkoy ga, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Irkoy hari yaŋ ma korsi ne de. Boro ka daŋ wo-din a hala koy do di ka nda wanna hambur, war goy do ma hasara. Ma si sembu ni sawtu di Irkoy diya beene. Ma si ciini mo no juha, ni Irkoy da jeeri no goro no taram ma hambisa ka ni nda ni cere yaw ciini. Irkoy handa wo-din se sahaaba do ya a tege nda dooti. Munakafi boobo goy ra ka go misira da, borey goy ra ka si wo Irkoy da me, i bay tan me ta ga fiiti da haka ye go be nda mana jingar tan no bun, waya ka te jere do jingar, anti ka woy se no, anti ka war silaamitaray se no. Muso da ka na ka ngiri garo hayo kulu daŋ. A saadi boro woyo, Irkoy hari si ma korsi ma si koy hasara ga goy di, wo-di ka yu ciina. Saadi ka kaati Irkoy da, Muhammadu, Muhammadu ka kaati ganda misiri, wo mo harram boro ga. Ya Rasulallah, ya Nabiyullah. Amma korsi misiri ke ko har, waati ka timni ga ma se ni wani baba manti no ra se abba ya. Wa nida'ihi min wara'il hujurati. Wala ka kaati ga mo ga cete diyo banda. Meta Arabu diyo saadi Irkoy da hu diya, hu yagga di kaara go di ka wera sana ka ha wala ne ya go, wala ne ya go, i kundi wo-di. Ja tere ya Muhammad, ya Muhammad. Yu kaati ganda misiri, wo mo Irkoy hari ma si kaati, hari si may lakkal. Wo mo muso ya te haydi ka adami se. Wa bi ismihi, wala ka caw ganda ga maadi mo, Muhammadu, Muhammadu. Ya Rasulallah, ya Nabiyullah. Ni har Muhammadu kulu kar Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Wa ibahatil wisali, Irkoy da Irkoy cere cere ganda a go hin ka dobu haw me. Muraadu ka dobu haw me, kala ni haw me hano, hala woyna kam. Ay, a na ɲin, a na ye ka ŋa, a ma ye ka kontina haw me, da hin ka dam jirbi hinza yatta wo-di konno ndes. Da ni hoy ka haw me hala woyna kam kuru, saadi ma ɲin. Irkoy da har wo-di no. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ana lastu ka ahadikum, ana abitu inda rabbi yat'imuni wa yasqini. Ay se ay nda wanna ti fo de, ha ka Irkoy da ha. Ay nda wanna ti fo, wa ma si dam haydi kay go dam, ana abitu inda rabbi, ay taw kanay koy di nongu, aw ŋaandi ay, aw ɲindi ay. Wa se ga taw hinka haw me jirbi hinza ka hanga cere. Yer binde wo-din da ni har no haw me jirbi hinka ka hanga cere. Wanda no hin ga ya, aw konno di mana sare si ya daganta si. A cere cere din da mo dukhulu Makkata bila ihramin, ka huro Makka ka garana ya haram. Makka nda no huro saa kulu kaani koto Zulhulayfa ra yalalo me kulu no hima ka ya haram. Gata saa ka woy kuro huro bila a na ti ya haram. Wo mo ga ya cere cere din da wo-din. Wa bi qitaalin, a cere-cerendi nda mo ka bisa ka ye nga Makka kuna. Wo mo Irkoy hargu halandi ga a se, wo halando me ra alwakati kayna Irkoy hargu halandi ga a se, jaari fo alkadar. A ma ye nga Makka, da ni ti wo-din Makka ka muna ra kuri wala ka daŋ a kuna jihaadi moso ka koyra ni jaati ka wi boro, a si bisa. Hurmuta. Hay me Irkoy da Irkoy halandi ga a se fatuhu Makka din hane leer kayna. Wo mo hargu, da ne a se wo-din halal me, halal di mo, a ye ka hun koyne. Hala fatuhu Makka din daŋ. Saadi woyo kulu te haydo ka Irkoy halandi ga fooya se. Amma mo hanno boro ka se Irkoy koy halandi me ra, da ma koy ye ngey hurmu. Wa safiyul maqnami, Irkoy da Irkoy halandi a se a ma suba ganiima di kuna haya ka ba a se kundi koy jihaadi, haya kulu ka i du. Ganiima di kuna haya ka ti boyro ka woy kuraw joga, me a na daŋ wo-din, woy haya gudu di ka Irkoy bisandi a se me a na daŋ. Hay ma ti haydi ka daŋ ganiima di kuna waati handi ka, haydo ka suba, kalaamu arabin wa nassahu min khawaasihi, saful maqnami wal istibda, sanda ganiima di ga hay bordiyo, a ma suba, sabi humusu di a may. Ganiima haya kulu ka i koy jihaadi, ndi du yo, 500 kulu, 400 do jarmandi jihaadi koy do na cere game 100 di a te humusu, waati haydi ka koy baytil maali. Sa Irkoy di haya ka woy kuro suba a ra. Wo mo Irkoy cere-cere ganda. Humusu di mo ti miseti. Wa yuzawwiju min nafsihi, Irkoy da go hiijindi ga boŋo man sa'a, nda boro ka a woy kuru. Boro kulu si hin ka haw ga boŋo hiiji, ay hiijo ya haw ga, nani woy ma yana ganda di kulu co. Me Irkoy do hin ka daŋ miseti. Aw hin ka hiijindi boro ka wa ba boŋ, boro fo ne hiijindi ni tan, wo kulu go selle. Ha, iri binde kala wali wala hay tana. Boro go ti woy waani ga babana ka tana tana ay guna boro fo ne hiijindi wo i ja waani wo. A si koy. Irkoy da si binde wo-din koy. Da woy babani ma si mo ga. Wa bi lafzil hibati wala boro fo ay nooni woy wo. Wo mo no Irkoy da har ga mana ben. Wa zaidin ala arba'in ka tonton boro cin woy boro taafi. Irkoy da fo a se wo-din halal. Mere me nda no may koŋŋe nda ni jo wande taafi no hin ka taara ni koŋŋo fooyo, ni koŋŋo fooyo no hin ka joobi. Wota koŋŋo ti sara wo-din se hiija mo nda ni koŋŋo wo ya no may kana ti ɲa fo boro fooyo no hin ka kani nda gi kulu. Ndi hay saka i hay ya i ka amul wala di du burcin tiri ije da mirtini ije ya. Me ka burcin woy boro taafi ka haw gi kulu ga hiije nda a bisa wo-din. Kura haram ni beene, Irkoy da follo ka se wo-din halal. Wa bila maharin ka jow woy bila hiijal maanu. Kulu saara wo Irkoy da follo ka se wo-din halal. Wa waliyin ka hiiji woy bila nanti waliyi ka gar ga baba si bay wala ga ɲa si bay. Ka gar waliyi na ka wudo ko hima ka nooni woy di wo Irkoy da fo a se halal. Wa suhudin bi ihramin. A saadi wala ka seeda ka ne ka wi haram mo ka a go hijji ya kuna ka haw hiije. Wo mo boro kulu ka ya haram muso ka hijji koyo koy na mere. Ni go hijji di kulu i ma haw mana ni hiije na, wo mo sariyo ko ga hiije di selle. Irkoy da follo ko ya se wo-din hin ka halal. Wa bila qasmin, wala ka daŋ woy do nda care game bila nti jarma mo. Woy ka do a woy kuro kani, wo mo jarma waajibi di, wo mo a si waajibi gata beene. Wa yahkum li nafsihi wa waladihi wa yahmi lahu wa la yurasu. Irkoy diya, aw hin ka sariya gu boŋo se, aw hin ka sariya gu ize se. Ni talgaani ni ije nda boro yenge, ni si sariya ni ije di se de. Ni si sariya ni boŋo mo se, wande ni ya ti ciiti dumbu koy di. Da wa magana ni ya ti ganda di kulu wane ciiti koy di. Ni si ciiti ni boŋo se. Wo kulu Irkoy da fo a si halal. Wa yahmi lahu, ka faysa ni ije se. Wo mo boro ni misa kulu ka ni kana laadir, kulu ni si seede ni ije se a na dam hay, han ije dam bone de. Ka se budde kulu go bay ni si tangari. Da wa magana ni ti waliya, ni si seede ni ije se wala ni boro tana yo se. Me no hin ka seede i ga i goy goy futu. Wala yurasu, Irkoy da si kayandi, ha ka naŋ mo kuru, alsilaame kuru ya may. Haya waati haydo ka Irkoy cere cere nda Irkoy de. Yanna ka nagi kuru me, me yaddam ka seetiri kuna haya kayna ni ka go hin ka jooni. Hala boro de ma bay ka bore ka hadde, Irkoy de haydi ka du goy ya no a ga seede boro ka goy kuru ma goy. Ga koy di ma goy a ma honno wala gu du haya wo. Ma goy de ma honno wala no hin ka guna ija waani de ma no ga kurɲa waani se, har waani se de ma honno haka nda woydi baba di goy nda cere. Bara ma samfani hanni fuula ma kam. Aya saadi waati haydo ka yar kanda ne, khasa'isi do haydo ka Irkoy Taala cere cere nda go annabi di. Iri si hin ka kana kulu mo. May yaw hin ka ci haydi ka Irkoy de cere cere di nda wana hala wo-din ma hin ka hura kaseeti fooya kuna. Wo si hin. Mere mere yar kanda kuna haya ni ka faham di haydo ku yoro kani ra. I kayna kayne ni hala bojjo ma du haya ka i faham. Me anne ka As-sadisu, iri go kaseeti hinjante di kuna iri go hiije ciini ra. Kaseeti hinkante di iri kayne a ka li'aanu, kurɲa nda wande doori ka yu danga cere, ka hiije di go hima ka hansara. Da zihaaru mo, woydi har wa ka har gu dam gu wande nda gu ɲa, gu himandi ga nda gu ɲa. Wo-din ciini di ra iri kay. Har saadi ne, zihaaru wo, nda khul'u wo ga kurciini diyo ka. Harsa di khul'u talqatun la raj'ata fiha, khul'u no ti kala fay ka yendi si a ra, illa bi nikahin jadidin bi ridaha. Way kulu kaŋ a hargu kurɲe se gu yanda se, kurɲe di hargu din. Wanda jaari diya i subundi, nda ni hanni yendi, kurɲe diya ka hargu yendi hayri ka way di noogu. Kala hiija di ma ye ka hawndi haw taago koyne, hiija almaanu mere ha ka ga war waafaku kulu. Da lawal to, da to lawal wandiya, nda bisa ga ya, nda sawanda ga ya, kulu go hin ka selle, me kala wo di ma ka dalta. Aya, wal mutaqatu tahta al abdi laha al khiyaru an tuqima ma'aha aw tufariquhu. Boro go di ka koŋŋo nda bannya ka hiiji cere, har di ti bannya, way di mo ti koŋŋo. Wo di banda i goro mise di way di taga sandi borciney ga. Way wo khiyaaru go bara se, nda way a wara mere ka guta du gu borcinterey, guta borciney ni gusi goro bannya hiije ra koyne. Nda way mo gu fayna ga, nda way mo i gonda ce, nda har gu yarre nda guma goro nda wo mo sariya go yadda wo ti. Nda way mere nda haray guta gusi ye ka goro ga jere koyne wo hiija wo mo go hun. Nda yadda ka goro nda ga misir mere wo mo hiija di go selle. Wo woyo khiyaaru yo bara se, nda suba gu boŋo tana selle, nda na suba gu boŋo mo nda cindi bannya di ga wo mo hiija di go selle. Di kulu me sadi ka i lawal ka hiiji gari koŋŋo nda bannya no me, koŋŋo di kokor ka borcinendi. A ne khiyaaru go bara se. Nda khiyaaru, nda har gu tahano gu mere ka gu fare ka borcin gusi goro bannya hiija. Aw ka fay me hiija di si hansara. Fay mere fay fo ka ti baayinu. Ya aw ka. Muso ya wo mo go no. Wa man istara zawjatahu an fasakha nikahu. Boro ka day gu wande, wo mo ga hiija di hansara. Misa fa, boro day na gu wande binde. Ne yero ka na ga ciini ti. Arsa di ne, wo ka day gu wande di. Wa misli ma za iza staraha ma iza mallaka bi hibatin aw sadaqatin aw mirasin aw milkuhu hiya bi shira'in aw ghayrihi. Lakin la yada'uhu la bil milki wala bin nikahi. Ga wande wo go ti, bannya no na a may haya hiiji koŋŋo waani. Wo di banda sandi kokor kaŋ feegu koŋŋo di koyne. Bannya di ka kamba ga kaati ga kurɲo da haray gu day. Wo hiija wo mo ni hasara game. Na ni hiiji bannya mo, muso ka ni ti bannya ni hiiji koŋŋo, wo di banda sandi haray nooni ga ma jow. Wala i sara ga ni ga. Wala boro di ka koŋŋo ni hiiji mo, a bunniya kokor ka kaaya koŋŋo di koyne. Wo ta kulu hiija di hasara ne. Sabi boro wande ni si mayray ga me sana ni ya i feega day ni day ga ni si de. Nan day ga kunu bay ni hiija di hasara. Wa talaqul abdi sadi bannya ta ga fay no ti kala fay hinka ya me. Koŋŋo ga mo ga edde no ti kala kuri hinka. Muso ya gi mo gonda. Bannya nda ni hanni fay ni wande ce hinka kura ya wa kayya. Nda ni ye ka maranda ga koyne ka gar ka boro tana na jow ga kulu ma bay ka ni hiija di a kamto. Ya ma hala har tana ma jow ga. Koŋŋo ga mo nda ni fay ga nda guna kuri ce hinka ka gar mana har astaghfirullahi ka yendi ga. Wo mo bay ni hiija di kamto. Wa kafatul abdi kal hurri. Sadi bannya ga wane kaffaara di ganda borcin kulu ti kaffaarata. Bi khilafi ma anil hududi wa dalagi kala ne ka haddudiyo go nda fay, ne ka ni a bannya nda borcin go fay. Danti wo di bannya nda borcin non kulu si kitaabu ra, danti fay wo do. Bannya nda borcin go fay. Haddu mo do bannya nda borcin go fay. Nda borcin ne adamal zina, koosogo no, yulasa ga barju 100, nda bannya no yulasa ga barju 50. Nda borcin doro, nda ɲin doro, barju 10 ya yaw laasandi. Nda bannya ɲin doro, barju 40 yaw laasandi. Haya ne ya ti nangu di ka bannya nda borcin yo tago, i go fay-fay haddu woyo do, nda jey woyo do, woyo ta kulu do bannya nda borcin go fay-fay. Mais hay di ka cindi koyne kasanke nda boro bun, borcin bun, bannya bun. I si hari wo ti bannya ga kasanke nda wo ma sawa. Wala i si han ɲime do mo meri ma ɲime borcin di ce hinza, bannya ma ɲimandi ce hinka buko ɲime wala janaaba ɲime. Woyo ta gi kulu sawa. Ne ya tane ya ti non ka bannya nda borcin fay. Har sadi woyo kulu go hiija wane mise kono. Sadi hiija borey mo go no di ka gi hiija go harram ni ga woyo mo yoro kanda ga. Nda naanundi se no, nda nasabu di se no, nda hay kanda no kulu. Wudo ka hiija go harram boro ga ka ni sinka hiiji gi woyo mo kulu yoro kanda ga nda Irkoy yadda. Boro kulu ka nin da ga naanu nda cere ɲa fo, kulu ma bay ka ni si ya ka hiiji ka koy di koy. Woya se, woy hinkay jedi wala har hinkay jedi yo, wala muso ka ti peccir do har me ɲa fo baba fo yo ka hiiji gi kurɲe gi sanda yanda gi i jedi yo, i hima ka ka jow cere se bir cere se har hinkay je. Woyo kulu i ma korsi ka, na i go galle ra ni i jedi he nin da wo, wor kulu ni wo beere har wo go hiiji woy wo, kayna har wo mo go hiiji woy wo. Wo ma gaabundi wor i jedi wo ma si naanundi gi cere. Na wor naanundi gi cere wo ijo heeni ka naanundi ga ma bay ya ni ije di nda ga ije di. Sadi i si ka hinka hiiji cere de. Wo kulu kala boro ma korsi ga ni. A sadi zihaaru waati boro ka himandi gu wande har gu danganda gu ɲa, waati gu danganda gu ɲa. Anta alayya ka zahari ummi, misa di Arabu diyo ka nda ganda. Way wo ni himandi ganda ni ɲa wane kunku di, waati banda wo. Arsa di waasi ha zihaaru wo, Irkoy hari yaŋ ma si harka. A ka nda ga ciini Qur'aana di kuna, ka a har wo ti ciini ka ti ciini ɲankarte. Yaŋ ma si har wo di. A har saadi wo boro kulu ka har gu himandi gu wande nda gu ɲa. Wande wo di saadi a harram ni ga daŋ ti madam haya hinje di ka Irkoy har. Irkoy har, allazina yuzahiruna minkum min nisaa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allahi waladnahum. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zuran. Aya ma honno ciini ka Irkoy har, ni har ciini meero. Ni har tangari, ni wande ka ni hiji no han ni ɲa no. Irkoy har ma si har wo. Wa inna Allaha la afuwwun ghafurun. Me guti hinje koy guti yaafa koy. Saadi, wallazina yazaharuna min nisaa'ihim summa ya'uduna. Ay Irkoy har wo da koy himandi ga wande diyo nda ga ɲa ka daŋ ga zihaaru wo di bandi ma ya ka har ga ye ka te wande di ga koy. Lima qaalu ga binde hayo ka i har se. Mayo kate ka wande di ma halal i se, fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Ga koy di ma boro cinay tam, ja a na to woy di. Zalikum tu'azuna bihi, wo ciini wo ga waaju ganda yar, yaŋ ma si harga de. Wallahu bima ta'maluna khabir. Irkoy har haydi ka yaro goy gu kabaari yaŋ daga suba. Faman lam yajid, boro kaŋ du tamdi binde, hay ka Irkoy har. Fa siyamu sahrayni mutatabi'ayni min qabli an yatamassa. Ma haw me handu hinka kaw hanga cire, wo mo ja mana to woy di de, waagu te Irkoy gu har. Faman lam yastati', da mana hin handu hinka di, fa it'amu 60 miskinan, ma ŋaandi miskiini 60. Zalika litu'minu billahi wa rasulihi, zaadi wo di hala yaŋ ma cimni Irkoy, yaŋ ma cimni diya di. Kala saadi yaŋ ma honno misa di ka Irkoy hada de. Wala hala ni ga yar se yaŋ ma honno ciini misa di ka ciine. Saadi alsilaama ma gaabu ma bay misa ka no har nda. Ma har bi fo da ma ka ma har ni harram ni wande, wala ay ga ma ya ka ka jurjur ga banda koyne ma korsi ni boŋo. Waya muso, muso mo go no. Har saadi woy nda har ka naanu nda cere, woyo mo hiije si halal ga nda cere game. Woy wo nda har wo i naanu nda cere ɲa fo. Ne ga ɲa fo woy di ya ɲa i naanu nda cere, nda har di ya ɲa i naanu nda cere. Wo mo, haydi si kanda fo nda gar saadi ka i naanu nda cere ɲa wo gari bisa jiiri hinka. Sabi naanundi mo, a na ti kala jiiri hinka. Sabi boro, haya kulu si halal boro ra ka andamay jaw ŋa dandi ka kosa mo ka Irkoy halandi boro se hal no du jiiri hinka. Nda jiiri hinka ni ije du, wo mo ha kulu ka na, ni ije ka ni hay me, nda naanu ni koy na harram. Jiiri hinka ya ti sarti di ka Irkoy ya. Wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayni kamilayni. Ay, saadi Irkoy har ka hayra do i ma kankam dugu ije diyo jiiri hinka hibba. Ay, o ati naanu di, naanu di bisa jiiri hinka kun ije di jaati ma naanu ni koyne harram. Saadi ne, i fooyo mo har wa hamluhu wa fisaluhu 30 saharan di. Wo ya ka Irkoy har sanda boro ga gungu din daga, sanda looti kaajo gunde hal looti kaw koy hay hal ije di ma hun fa ga kutti handu 20. A ma si bisa hinne. Saadi ne, ne i koy ndi koy jete wo di fa akhbara min aqalli muddati hamli, sanda gunde wane hamlu wani kayna di mo ne ya handu 6 mo huro. Saadi ne ndi koy jete handu 6 di hun, jiiri hinka di mo ga koy ka handu 24. Ay saadi ne ya kaana ka wo ciino beene wa hamluhu wa fisaluhu 30 saharan, ne ya kaana ka nda ni ganandi ni wande, handu 6 nda hay, nda handu 6 di kufal, wala handu 6 ka jirbi gu tani yo kuma, nda wo di hay, kuru ije di no hin ka cabe ga. Me nda hay ha ka si to wo di. Wo mo ni si cabe ije de, sabi ne mo ka se Irkoy har. Me woyo i bobo ta handu 9 da ya ti hay ka gi bisa ka hay, me handu 6, nda handi di ka ni ganandi ni woy di, ka ni daga toocere ka ka handi di kaw hay, nda kufal handu 6. Wala handu 5, ka handu 6 ka jirbi 5 go hima ka kuma. Kummeta ije di no hin ka cabe ga. Nda woy di hay ni garandi woy ka handu 4 ya ra hay, wala handu 3 ya ra hay, wala handu 2. Ma si cabe ije di de mana may ga mana maanu. Ay saadi ne, woy diyo, gi wane ɲa diyo mo ma korsi. Sabi ni ije woy nda ni bay a si hene ne almaami mo ma korsi. Boro sayinte de kulu go hima ka korsi hiija haw do. Waasi almaami go hima ka ha. Hiije di misiri ka hamni da wala woy di binde henen wala anti kana mana ni gooro ja kayanta da ni jangu tani si kula woy wo ni hawa ga bi fo tan hala handu du koy buna ma koy hay. Wo korsi jaŋay. Saadi kala woy di a se nda hiije wo hawdi koy woy di ma haandi wala i ma ha wala woy di go henen. Woy di ko bay ma haandi wala woy di go henen. Saadi ni kaati hayra wo ni bay ni ije ti di gunda du handu 2 wala handu 3. Ni yadda ka tas tas ka tamba hala kurɲe di ma ka hawa ga. Wo ma nam ni ije di ma hay a ma haawi ciya fo ya ba haawi di ko koy ka durɲa di kulu ga. Sabi nda ni ganandi gunde ko koy ka hal sareya. Metta ganda di kulu ga mo. Ay nam ni ije di ka di ka ka gunde ni nam hala hay binde ni huudu fo. Boro koy di ne ta ko bay. Me ni koy gunandi ganda gunde de koy ka ciiti koyne. Aw haawi no a haawi. Da ni na ma ka gunde din, ni na ma hay binde, ni yadda ka sutura ga. Sabida sohõ hanno, almasi leebo kaano daŋ binde, yaw ko bisa leebu fuwo te beeri. Da bisa ka boro yadda ka, ni bay ni ijjati gunde, ni kaati baba wo ni bay, wala ni kaati ɲa wo mo ni bay, ni yadda ka ka haw hiijay da hala a ma no a ga hari di se mise. Gunde binde han kulu tonton ya. Aya saadi waati leebu kayna ka ni ya ka beerindi koyne. Ne boro diyo ma korsi wo-din. Saadi gunde wo ni kaati hari di mo, ni ya ni faati ka haw wo-din beene. Gara ti gunde, ni bay mo, ni bay ni yadda ka huro nda ga wo-din beene. Ni ta kaani ga tahrimu ta'bid, woy wo haram ni ga abada, wala laakaara haram ni beene. Woy di ganda ni ga ka mana bay a ti gunde, mais han din kaani to ga kulu cigidi ni bay a ti gunde. Neewo kana ka no din ni boŋo woy di beene ko woro hu fo ra, woy di ma ye ga do, hala a ma hay saadi hiijay di ma feeri, woy di hinka hala mana ijja di hun man. Do di kay, hala mana, hey, boy filan ni wando yersi naanay ga wala a ti gunde wala ay tana, ni mo ha ga hala mana tanga no ni sika merte, ni guna gunde di ni sika. No din ni boŋo. Ma si ya ka to ga wo-din banda koyne de. Han kulu kaŋ ni bayray din banda ni to ga koyne kulu mera haram ni ga. Ijja din hun mana, woy din hun mana. Ni kani nda ga cigi fo ya, ni koy bay suba iri boya hala mana ka ni wando ka gana ti gunde de. Ni di na ga ni boŋo. Woy di yendi ga hala ma hay. Ay ne yaw kana ka ijja din hun mana. Ɲaari taw halal mane. Ka i fooyo alfa fooyo war se de ijja di no furga ne no jow ɲaari ne wala tana. Kala satti wo beene de. Nda ni faati ka bay a ti gunde ni taamu gata. Wo ti ijja di hun mana, hari di hun mana. Ijja tal haali kulu beene ni si du ga ne ka mana may gata. Ijja tal haali kulu beene ni si du ga metta ɲaawo hasaro do ya no honno. Aya saadi ne kulu kala bojjo ma i ma honno ne ya kulu. Saadi hiije, ante woy ka hiiji tanno no, ante woy ka fay tanno no. Hiije go may gu sartiyo ya ka na ni dangi hiije di bo. Nda mana dangi mana hiiji de. Mana hiiji fay. Saadi muso ya mise woyo mo gonda. Ar saadi woy do ka go harram boro ga hiije kuna. Woyo mo yoro kanagi, anti woy kaani woy kulu ya no hiiji, yer koy halandi yer se, sabi haydi kulu yer koy har gu dama se haddu. Haydo kulu gu dama se haddu. Woy yogo do di kaano hinka jowgi, woy yogo do di kaani si hinka jowgi mo. Wal muharramatu bin nassi 14. Haydi ka harram nassi kuna ga hiije, ni ka huhunna boro 14. Sab'un bin nasabi, boro iyye di kulu ni nda ga hi dambe, waati ni si hin ka hiiji. Wa hunna al ummu, waati boro ɲa. Wa in alat, wanda toowe ni ɲa wane ɲa, wo-di wane ɲa wane ɲa. Wo kulu ni si hin ka hiiji ga, waati ni kaaga. Wal bintu, ni ije woy ni si hiiji ga, wa in safalat, ni ije woy wane ije woy, wo mo ni si hiiji ga. Wal ukhtu, ni woyme ɲa fo baba fo, kanat aw li abin aw li ummin, ni woyme ɲa fo, ni woyme baba fo, wo kulu ni si hiiji ga. Wal khalatu haqiqatun, ni ɲa kayna ɲa fo baba fo, wo-di kaati haqiqa wala ɲa kayna baba fo mo no, wo mo ni si hiiji ga. Wal amatu, ni hawoy, waati ka amatil abi sarati, ni baba wane woyme, wo mo ni si hiiji ga. Wa bintul akhi, nda ni harme wane ije, ni harme ɲa fo baba fo wane ije, wala ni harme baba fo wane ije. Wa bintul ukhti, nda ni woyme wane ije. Wo yaati wo-diyo ka dambe kuna, dambe ya doro ni si hin ka hiiji wo. Wa isnatani birridai, saadi wo ka yar kaabu borey goy ka ndurɲa wo ra Irkoy haramndi ga alaakara wi halal mana. Ma han muso ka ndoro go da. Ndoro ne Irkoy har go haramndi ga, me nda ni huru aljanna no ɲin ga. Saadi hay boobey go no di ka ndurɲa wo ra Irkoy har go haramndi ga yer ga. Aljanna no hin ka hiiji ni hawoy, no hin ka hiiji ni ɲa kayna, no hin ka hiiji ni woyme wane ije woyo mo sanda aljanna kuna. Aljanna sanda ni ije woy tan da ni wane ɲa te di ko haramndi ga. Sabi aljanna yenge sara. Ndurɲa wo ra hay se Irkoy na har bojjo kaati saki kay i ma si waccendi gi kala yenge di ma gande se. Sabi nda ni koy waccendi hawoy nda gu ije mere. I yenge saadi wacce go hima ka yenge. Ndi yenge saadi fafari ko doti mo hala ma si koy dumbu. Wo ma ganda se koy haramndi wo. Danti wo-di Annabi Musa jamandi ra. No hin ka hiiji Annabi Musa jamandi ya ra ka hiiji woyme ɲa fo boro hinka i harram. Annabi Yusufe jamandi kuna. No jow woyme ɲa fo baba fo no waccendi ga. Adama jamandi kuna no jow ni woyme gunde. Muso ya go, me sari di kaani haramndi wo, wo ga, wo annabi wo ga, muso ga hala ka to Irkoy da mo ga. Wane haydi kay haramndi a se, wane haydi kay halal da a se. Saadi muso ya hiije mo go no. Haya wa isnatani, boro hinka go haram birridai, kankamndi ya haramndi wo-diyo. Ummul murdi'ati wal ukhtu birridai. Woy wo kaani naanu. Gata a kaani ɲa. Wande wa nono me nda ni faati ka naanu ga ni si jakayne. Wo ni si hin ka hiiji. Wo-di kaani naanu ga wane ije. Kaani nda ga naanu da cere wo mo ni si hin ka hiiji. Wo mo naanu di ma ganda ya haramndi wo, wo mo ga nasi ka Qur'aana kono. Ayo. Saadi iyye fo di. Wa arba'un i taaki di, sabi Allah barka har iyye, a ya ka har mana i hinka, wo no ti yagga, a ya ka har mana i taaki koyne, Mo go dooti koyne, bil musahira wo hanjira tere. Ummu zawjati ni wande ɲa. Wo mo harram ni ga. Ni jaw ize way di, ma ye ka jaw ɲa di koyne. Waati nda ize wayo buniya nda ni fay ga ya kulu ni si hin ka jaw ɲa di koy. Dooti ka ni faada ka jaw ize way di. Way do ko harram boro ga wo ya yaro kaabu jine. War rabibatu ni jutte, waati ni wande wane ize, ka antin ya hay. Da gar kurɲe tana ya sa hay ga, na misa ka hay na wuri kulu, wo mo ni faada ka jaw ɲa di, wo mo ni si hin ka jaw ga koyne. Wo di me ra iza dakhala bil ummi, sa ka ni huro nda ɲa di. Sabi ne ize way nda ɲa mo i kitaabu fay ga ne. Ni go ti mere, way wo ni guna way beeri sawante muso ni hawa ga. Mani nda gana kani me ni haw hiije. Saari wo di banda ya, ni koy guna honde fo ni har wo ti may hare, wo metti wo ka ga ni haw biya ize. Ni fay ɲa di. Mere ize way wo sariya beene no hin ka jaw ga, mere ne ka ni nda ɲa di na kani. Me ɲa di si yadda wo di. Ha ize way nda ni guna ize way ya ni hawa ga. Saari ka ni haw hondiya wo ga wo di banda koy ne ka koy guna way hiije. Ni har wala wo ti may har wo wo ka ga ni haw bi hondiya ga ya ɲa ti wo. Haya ne, da ni fay hondiya di, ɲa di haram ni ga ni si hin ka hiiji ga koyne. Haya ganda dooti ka ni haw ɲa di ya ga. Ɲa wo men da ni kani nda ga. Saari ya ize way di haram ni beene. Haw di tantan si haram ni ga. Ize way nda ni hawa ga tan, ɲa di haram ni beene. Wo mo wo ma korsine. Meyer me ra no ta harama ra no kunda ni faata ka haw ɲa ta ga, wala a buniya mana kay nda ga ni si ye ka jaw ize way ta koyne. Ya ta ganna di. Sari wo ni go hanga sariya, yatta yaro honno ha ko meeru. Wa zawjatul abu, ni baba wane wande, wo mo haram ni beene. Wa in ala, wanda towe, ni baba wane baba ga wane wande, wo kulu ni si hin ka jaw ga. Wa zawjatul ibnu, ni ize har wane wande, wo mo ni ize har ya hawa ga fay ga wala bun, wo mo ni si hin ka jaw ga. Wa wahidatun min jihatil jam'i, wa hiya ukhtu zawjati, waati ni wande, i fo di mere mara do ya wo haram ni ga, waati boro 14. Waati ni wande ga wane woyme, wo mere a si haram ni ga kala ni si hin ka mara gi kulu ka daŋ gi hiija karfo fo ra. Me nda ni fo woyme di, nda wo woyme no hin ka jaw ga, nda woyme di bun mo no hin ka jaw ga. Waaye wo ya ti har diyo ka, woy diyo ka, ti hiijew harram boro beene. Waati boro 14 di. Muso ya mise diyo mo go no. Wa turaddu al mar'atu bi khamsati uyubin, woy nda ni jaw ga leybu gu ya gaara, wo ya ta hiije din hun. Ni gar wo ya gaara ya me. Maati wo diyo binde bil jununi. Ni gar woyo jaka hollo kom no no i tugu ga ni beene. Wal juzami jaka woyo baras ga ga hala dumbu i tugu ga ni beene. Wal barasu nda barasu tirey di mo, barasu juzamu nda i fo wo ga fay-fay. Juzamu ni ga ya ti woy ko bibindi bodi ga kuuru, wo ka din kunno guna ga waji gudu bibi jina, a ma dumbu dumbu. Barasu ga ya ti wo ko korey di kuuru di me ha kuri ya gaara no honno ga kuri ce, ga wo ganda baha kutti sifo. Haya, woyo mo kutti haya ka nani gar woydi woya gaga, no hiije di hun. I taakinte da ratuku, woydi ka ni gar ga woytaray di daabunte no wirti hura ra. Boro si hin ka tooga, wo mo ga kow hiije. Wala qarnu, wala hilli, wo mo ti wirti siikaw jey, aw, wo mo ga kow hiije, aw dam woyti ko tere kono. Wo ya ti haydo ka nani gar gi woyra kuru, hiije go hin ka hun. Mais woyo kunda ni gar i saari ka no jogi gar di woydi kuna mo wirti si gu wo. O'o, ni banda, wo di banda ya, ni jo woydi, woydi banda ya wirji ka du ga, barasu du ga wala dana. Woyta kulu se ni si hin ka fay ga kitaabu ra, ka ni ga kunku, ni lenge no. Sabi ne, jogo boori, Irkoy wircindi ga ne, hantaw fay ga ni si kamba ga wo di se. Ma honna ni boŋo mo, ni si ba haŋ kaŋ Irkoy go ka dinni mo ka wircindi ni. Saari waase ni wande ka wirci ka du ga ni beene kulu, no hima ka suburu, sabi ndurɲa ti haya kayne. Me nda wirci wo, saari nda koy wirganta selle, a jaka gi boddi wo bay woya ga ga i tugu ga ni ga. Ne ya woyo, i jamba ni hiije go hunne. Haya har binde wirci do ka nda har wo mo nda wirciyo du ga woy du hinka har gusi yadda gi mooti i gu. Bil jununi hollo wo, nda har nda woy kurgo mara hollo. Ni wande di koy gar jaka kurɲo ti hollo kom ya i tugu gaga. Gurɲo woy du har gusi yadda. Wal juzami wal baras, ga mo baras wo nda wo wirci hinjo ta har nda woy kurgo mara nda. Haya saadi, hinka fo di, aljabbu wal innat. Aljabbu ni wo ti wo ka har wo ka i ga jaka woyo i gar, a gar ga hattare haya bay ka nama ga dumbu. Woydi koy gar wo di. Wo mo, woydi har gusi, hiije di ma hun. Wala hattare di ga boŋo di ya dumbu mo. Haya, wal innatu, wala gar jaka wo ga hattare di ciine no no. A si nafa woyda haya kulu. A na dumbu ta, mais a si nafa woyda haya kulu. Wo mo woydi hinka har gusi yadda. Wo ya ti, hinje ni woyda har kulu ga mara, i hinka fo wo, har taniya may wo di. Haya woy mo ga may i hinka fo di ka ga taniya may. Waati wirci woydi ka, ko hansara hiije, wo haya woy wo. Saadi woy wo mayara i hinja, ka nda ganda hari kulu go ma ra. Hari mo go may hari hinja ka ganda way kulu go ma ra. Way go may ihinka nda go boŋo waati hilli din nda daaburey din, hari mo go may dumbu din nda innino din. Zakari ciine. Wo ya ti leebu do kaw hasara hiija mo. Haya saadi way mere nda harta leebu tana du ga kiyaaru gaase ga beene. Har mere nda ga wando wirci wane du ga kala ga ya beene kulu. A si hin ka har kala ga ma fay ga wirci wo-din a se. A kitaabo ra a ma subu. Sabi ni jaw go boori, a ka wirci hano ni fay ga. Mayo se no no ga saadi. Haya saadi muso ya woyo mo go no. Aha. A saadi yar ka nda li'aanu ciini nda danga cere di. Aha, ne ka wa fil qazfi fi zina qawlani. Wa yasihu min al ama beebe mo aw bisa a ma li'aanu gu wande. Wala a ma hara dama zina gi mo miso ka da da i koorey da. Nda wo-din fahamdi ga kuna taya. Wo mo go hin ka selle kitaabu kulu. A saadi neero ka nda hamlu ciini. Misiri ka gunde go nda edde mo, woydiyo ka misiri ka ga edde de go i fay-fay. Alhamilu yubri'uha bi wad'il hamli. A har saadi woy wo ka ti gunde, gata ga edde di nda a hay. Kulu ga edde ben. Nda ga kurɲe bun hano ya a hay suba, a du gu boŋo. Nda a fayndi hano ya, a fayndi hano ya suba di a gara a ti gunde, sabi kitaabu ra ma si fay gunde ra. Mais ni fay ga hano suba di kulu a hay. Hala to sare kulu a hay. Wo mo ga edde ben. Da a kande gunde di kuru ya me, wada'atuhu mukhalliqan aw ghayru mukhalliqin. Ije di ka nda huna, a ka nda a si huna, wala takandi an takandi kulu nda a faata ka, wala ga gunde di hasara ya kulu ga edde ben. Sabi hayna dam edde kala, hala i ma bay ka, yer koy hargu damer se edde haya hinka ya se. Hala woy wo ka fayndi, a ma si gar ije gaara hattana ma koy jaw ga dambe diyo ma ɲaame, wala wo ka kurɲo bun mo, a ma si gar ije gaara hattana ma koy hawa ga ma koy du ije waani. Wo ya se yer koy damer se edde. Nda ihinkante mo, fay wane edde wo, hala nda haddi nimsi, sabi no fay woy ka ma gar alwaati kayna di bilisa da huro wanda cere game no kokor ka nimsi. Saadi yer koy hargu damer se wo, hala woy di ma guna kuy ce hinja, handu hinja wo, a ma ganda nimsi. Oho, woy wo ni fay ga hano kuru, yer koy nda hargu haya gu balisandi te, handi ka ni fay ga kuru hattana ma ganandi ga. Danti yer koy damer se wo di no gar wi cere bo, sabi no fay ni wande ka no kokor ka nimsi, nda gar har jogo suba di kuru binde, woro ya ka ka huro cendu cere kono, haya wa se yer koy damer se edde, haya kulu ka damer se kulu ma bayyana mosala no. Saadi ya ma danganda misiri ka gu handa. Boro cine woy te ni ka ga kurɲe bun aw goro edde handu 4 jirbi 10. Saadi edde wo woy do mo tonton a ra hay ka yer koy na hay yer koy da na hargi Adam daga boŋo. Woy beeri ga kurɲe bunu, woy fo ya ma koy huro ka ɲinna ga deegi wo gorondi ga. Man ya i cow wo-din. A si may ɲime wala haytana. Aywa. Wala kala a ma dam, kay do ka yer koy har a ma dam. Wata furo wo-din hay ka yer koy na har a ma dam wo-din, yer koy binde har woy do ko goro edde ma bole gi wo boŋo. Bole no ti kala, ni si dam lati koro ya saadi ka ni go goro ra, ni si dam derbe baka boyro yo, ni si dam haytana kulu hala har jo alhaw ma si ko huro ni waara taala. Hirey yo, muso ka cakka yo, ndegi matana yo, wura yo go, woy kulu wala jingar ya ka na goro edde ra ni si ma ka tur ka taala. Woy kulu yer koy har go haramndi ni ga. Aywa, saadi yetta woydiyo, i koy daŋ woydiyo. Saadi haydi ka yer koy na daŋ i ga fes. Ya baali ka fooyo ka har yo ga yo ɲimendi gi ka gorondi wala kalima daŋ gi yo kurɲedi ka buniya taamu wala kaljo ma daŋ ga tilbi. Woyo kulu si kitaabu yanna guna ge. Yarta yanan toobi cowra jina ya. Aya saadi muso ya ti edde mo wane goro. Saadi nda koŋŋo no ga mo ga goro handu 2 nda jirbi 5. Aya saadi nda wo-din bisa. Woyo bara ka gi edde do bisa hinne di. Woyo bara ko koy ka hala jiiriyo gi edde do waati woydi, woyo bara ka se woy nan sifo mo. Woyo bara ka handu 6 jini ma guna kuri ceefo. Haya woyo handu 6 kutti gi wane kuri ceefo muso ya i gono. Woyo bara ka i sika gi yo boŋo handu 9 jine gi edde di ma koy ben. Wala saadi ka koy i jam wala ti gunde ga binde goy gunde wo bara ko kani. Wala ti gunde wala ti gunde. Haya woyo muso ya edde do mo go fay fayndi. Woyo kulu kalima bayndi sariya ben. Saadi hiija a na ti haya no ka ti hoore hoore wane, a na ti haya no mo ka sana misa kay woy kulu go damde. Sabi hiije go doodi ka nda a na korsindi, i koy, woy ka ti gunde, i koy hawa ga misiri ganandi ga. Nda i ka cabe ga, i junubu almaami, i junubu bordiyo, i junubu alsilaame diyo. Saadi woyo kulu kalima korsindi koyra kono. Ma te hari ka edde woy go hima ka gaaya ga gu boŋo, mina ɗayibi watta zayyanu. Boro ko goro edde kuna. A ma si dam dugu lati koro hew kaano, a ma si taalam bil huluyi nda kodol yo, wa siyaabu wal kuhuli ka dam fina yo nda derbe boyro yo, wal hinna nda ka yooma. Wala tantaqilu min manzili wafaati, a ma si hun mo huudi ra ka kurɲe di bun, illa an takhafa awratan. Kala day i hamburu, hey, ne kurɲo bun, a si may hawjiya koy, a ma yeegi yo da a ma koy goro, a si may hawjiya koy. Kurɲe no ka ganda ga tonno no a bun, kurɲe di ɲa si dooti, boro tana si dooti ko hawjiya ga. Ga foogo hamburu huudi kuna. Wota saada i koy du no ka a si hamburu koy ma ka goro. Lagi doono nda nangu tana no ku. Danga ti wo-din kurɲe di, hay di kaŋ a ti barajita, a ma goro gu hari di hu diya kulu. Kaŋ nda sarti wo, a si may hawjiya koy do. Sabi woy koy goro edda si hin ka fatta ka koy gurgu boŋo se, jaari no, wala ka koy tuuri ka dam, wala ka koy yoogu yo. Da a si may wo-din kulu dam koy yo, i ma yeddi ga gero do. Wa hiya ahaqqu bis sukna, gaya bisa ka hima nda goro min al warasati nda kaaya lemmedi yo. Wal gurama nda garaw koy do, kulu borey kaŋ hanga garaw do, wo kulu woyo ta, gal haku di kala a ma ben edda ra jina saadiya nda kurɲe di galle di garaw koyo ka din ga nda hay tana no kulu, hala sariya beena woyo ti naŋ a ma goro jina. A si fatta mo kala darura se de. Sanda woy koy goro edda ra, ni si fatta kala darura se. Ma darura ka dalbil aysati wa gayriha. No koy ta si huna, ni huna no no. Gaysi kar go bara wala hoorey koy go bara wala kaney huniyo go bara wala ni fariyo. Woy ta no goro edda no hin ka koy hawjiye wo-din yo. Wala tubitu bi gayrihi, ni si kani mo non kaŋ ti huudi ka ti kurɲe di ka buru nga huudi ra me. Wala nafaqata laha, me edde wo nafa si mara, wa in kanat hamila, wanda a ganni ti gunde ya. Haya ne mo kitaabu yata i sendundi ne. Sabi woy yatta kitaabu ra ne mo yar hoocere nda hayri ka kitaabu dam, yar furga ne yar hayri ka kitaabu dam yar dam wo-din. Kitaabu ra, nda ni kurɲe faata ga bun, handi di ka bun, almaanu di ka nam, nda ni kaaya lemme ga do ti goro kulu alhaku hura. Anti ni woyo koy goro follo ko ya may ga de. Sariya beene haka woy di ŋa kulu, a ŋa gu wane ya. Sabi mere alhaku koy do kulu alhaku huro, kurɲe di faata ka bun. Hay kitaabu ra woyo koy goro, bankaaray saase koyne, ka ŋaandi ga mo saase, danga ti ni kaaya a du gu baadi. Huudi goro di mere wata ga alhaku di ga. Woy wo ka ni fay ka yatta ne ka ga ni fay no werre ga jina yo nda ga deeke yo. Haya kitaabu ra wo do may nafa. Sabi a na hun ni wande ga jina. Wo ka faata ga bunta, buko ta a hun ga wande ga no. Edde tani a cinda ga. Haya saari ne almaaniri mo ga kaaya lemme no, buko di ɲaayo ga babayo. Di kulu alhaku hura ra saari woy di fo, a si hima ka ŋa almaaniri goro di kuna. Haya waasi kitaabu, ne ta kitaabu to dam ne. Woy wo ka ni fay. Haya wo ya, jaama hala ga edde di ma ben. Wo ko dam kuri hinje di, wo ko dam kuri hinka di kulu ga ŋaandi, nda ga bankaaray kulu go ni ben. Haya ta ne, wo di ka ni fay, ya no har a si ŋa, no fattandi ga. Woy wo ka si may ni ga ŋa, ya no a ŋa. Wo kuri bili sadar jaale. Hay do ka di fondo bi ni wo iro furo wo do. Hay do ka na hanni sare da wa yaro dam. Yar ganda di mise di a go no. Wa nafaqatu tifli min malihi, nda gar woy di no ka kurɲo bun aw kankam di. Haya wo, jakayna di nafa di ta go, hay di beene. A go jakayna almaanu di koy. Wa in lam yakun lahu malun, nda jakayna di si may almaanu. Sabi yaŋ hima ka kankam di ga, jakayna di huna di go, jakayna di almaanu koy. Nda jakayna si may almaanu, Arab do ni jasa di kay jida hay di, wi daŋ a se ga almaanu jere beene. Nda jakayna si may almaanu, wala na yaqbal mo ɲaari fafatana. A yaldam ɲaari ga ma kankam di ga satta. Danga ti wo-din na ɲaari woyo har gu si naanu di ga. Wa irda'uhu. Wa amma al-mutallaqatu fala iddatu qabla al-bina'i. Woy wo ka ni fay jaamana huro nda wo edde si a ga. Ni haw woy di ga hiijay tan mana kani nda ga ni fay ga, wo edde si a ga. Sabi wo na to care, hayna dam edde di kala hala i ma bay wala kaasi ni nda ga kani wala kuri, wala haynan wala kuri gaaga wala ija hura ra wala na hura wa dam edde di. Mais ni hawa ga cigi tan wo na kani ni fay ga, wo edde si a ga. Haya saadi, boro cine woy wo gata ga edde di fay kuna, kuri nda guna ce hinca. Muso ya te ga koŋŋo nda guna kuri ce hinka. Ne ta ne ti nangu do ka yu fay fay. Saadi muso ya woyo mo go no. Saadi woyo kulu karar sida me ma korsi wo-din yo. Wa man ballaqaha mawtu zawjiha aw talaquhu fa iddatuha munzu al-mawt wa talaqu lal bulug. Haya boro kaŋ ga kurɲe bun, bundi na koy to ga kala hala handu 3, ga binde ti boro cine. Ya i koy mo, ni kurɲo mo bun ja handu 3 ya ka ka mere. Haya handu 1 na jirbi 10 daw gorow fatta. Nda na mo ga hala a du jiiri mo wo edde si wo woyo beene. Ne mo wojo bora kaw du wo-din kulu.